Järgmine küsimus tuleb siis Raimond Viidingult, et mitu korda on Rein Taaramäe vaadanud legendaarset filmi Külje tuul? Ühe korra. Jah, et see paar aastat tagasi vaatasin seal Prantsusmaal oli seda filmi. Väga, väga kihvt üritus. Ojari küsib, kuidas rattamaailmas isiklikud sponsorid kõne alla tulevad? Näiteks sõidukingad, brillid, toob siin kõrvale analoogina näiteks jalgpalli, et kus putsad ja muu varustus on enamasti mängija valik või on kõik teil tiimi värk? Ja see oleneb meeskonnast, et kohvidises on kõik vaba, et prill ja king on ikkagi väga oluline, et igal ühele ei sobi üks sama king ja minul näiteks Mavik, et Mavik mulle meeldis ja manager rääkis Mavikuga veel sponsoruse teemas, karreera prilliga on täpselt samamoodi, et ta mulle istub ja manager ajas siis ka natuke seal kompensatsiooni välja ja muidugi on ka meeskondi, kus sõidavad kõik ühtede samade kingadega näiteks rauvangis, et on Shimano king kõigil ja keegi saa midagi öelda, et jah, niimoodi. Pigem siis ikkagi erinevad sponsorid ja sõitjate isiklikud? Jah, just nii, sest kõigil ei saa sobida üks sama kingne. Ühel on laiem jalg, ühel on kitsam, ühel on kõrgem, ühel on madalam. Tannpois küsib, milline oleks sinu soovituste kohaselt parim viis, et arendada kiirust? Milline harjutus see võiks olla? Noh, ise olen harjutanud enda kiirust, nii-öelda siis finiši kiirust. Suur sprinterit see on just kunagi, aga finiši kiirust olen väga hästi harjutanud sellest 100 meetriste spurtidega. Näiteks võtad siin Eestis 100 meetri posti, paned sellise vajaliku raua sisse, kuskil 20 kilti tunnis lased oo ja siis puudid täie kuskil 10 sekundit, kuni järgmise postini siis. Ja siis lased paar minti vahe ja teed niimoodi 5 korda ja sellised seeriad kuskil 2-3 tükki treenis on täiesti piisav ja areng tuleb ise enesest, et ma ise olin kunagi väga, väga aeglane. Aga nüüd ma arvan, et mõne mehe sprintis ma suudaksin juba meestele tuure alla teha küll.